Nekad zamišljam da me nema, da moga dijela uopće nema. Da li bi bolje bilo, ili gore, ili isto. Nekad zamišljam da me nema. Krenem tako od djetinjstva, škole male i velike. Da li sam svoje prijatelje obogatio ili osiromašio? Da li sam obitelj usrećio ili unesrećio, ili isto? Krenem tako od djetinjstva, uprizorujem tako ljude, poznanike i slučajne prolaznike, suputnike, i pitam sebe da li sam im nešto više dao ili uzeo, ili isto. Uprizorujem tako ljude. Onda se sjetim onih kojima ništa nisam dao, a uzeo sam, za njih sam siguran da bi bolje bilo da me nema i nije im isto. Onda se sjetim se i onih kojima sam dao, barem su mi rekli, a za neke i znam, ali ne znam da li bi im netko više dao. Ili manje, ili isto, nadam se barem isto. Sjetim se i onih kojima sam dao. Na kraju se sjetim sebe i sa nevjericom se pitam koliko sam sebi dao i uzeo i da li sam na istom. Na kraju se sjetim sebe.